Hallelujah. Singahlala phansi bathandekayo siqale ngesaziso. Amen. Umuntu engiqiniseke ngaye ngumama uNceweni uFoundation. Uhleli apha esibhedlela ngenxa yokugula komntwana. Amen. Kodwa ke sifumene ukuba hayi noko akusekubanga kakhulu. Amen. So siyayibonga ke inkosi ngaloo nto. Utata uRay akaphumelelanga ule eNtabankulu uhambe ngo-5 ekuseni kwengxaki ebeyileqa. Amen. Kodwa ke yena uphilile. Malibonge kwigama lenkosi. Amen. Ndigqibeleke umama Makhanjana kuthiwa uyagula ngoLwesithathu. Sephilile. Usagula naye umama Makhanjana. Kusho ukuthi yena usizawuthandaza ngenxa yabagulayo ukuthi inkosi ibachumise. Malibonge igama lika Yesu. Amen. Malibonge igama lika Yesu. Amen. Hallelujah. Bengicela ke sithandaze. Bawulungile amandla ngawakho nokungcwelisa bakho. Naba abantwana bakho Nkosi kwindawo abagula bekuzo. Siyathandaza namhlanje kuseni ngenxa yabo. Yelula isandla sakho. Sithethela ukugula konke. Siyakuyala ukhothame egameni lika Yesu waseNazaretha. Siyakuguqisa in the name of Jesus. Uthe sobeka izandla kwabagulayo basinde. Ezwini lakho Nkosi uthi wathumela izwi lakho wabaphilisa. Abangekho Nkosi apha siyathandaza. Mabaphile ngegama lika Yesu waseNazaretha. Mabaphile ngegama lenkosi Yesu waseNazaretha. We thank you Jesus. We thank you Jesus. Nabalapha Nkosi abagulayo sikhuza ukufa, sikhuza izifo in the name of the Lord Jesus Christ. Sithi mazithule zithi xwaka in Jesus mighty name. Siyabonga Msindisi. Amen. Hallelujah. Amen. Ipasika ifikile bathandekayo. Xa ndiva kuthiwa inge-18. Amen. Amen. Kukutsho nje uba ipasika ifikile inge-18. Ndiyathemba ke sizawukhunjuzwa ke uba amalungiselelo ahamba ngoluphi na uhlobo. Malibonge igama lenkosi. Ngoba kukhunjuzwa xa ndikhumbula ngokwami akukabikho nto etshintshileyo. Hallelujah. Hallelujah. So sawube sigida ke apha bazalwane. Manditsho nje kwangoku uba mna ndizabe ndithetha ngoba umnqamlezo ubaluleke ngantoni. Amen. Okukuthi ukufa kukaYesu kubaluleke ngantoni. Andiyazi enyenza iphinde ndiyishumayele kodwa enyenza ishumayela ethi ukuvuka kukaYesu kubaluleke ngantoni. Amen. Ngoba impazamo eye yakhona ukudibanisa izinto ezingadibani. Amen. Ivangeli salibeke endaweni enye, lagxile endaweni enye. Ndiyakholwa ukuthi abakwazile ukufunda kuWhatsApp bamamele umvangeli waseMelika efakaza. Amen. Hallelujah. Amen. Wathi ummeke sesibhala isilungu. Amen. Bonke ndithi ngxe kuye nabanye kabangevanga. Kodwa ke ummela simvele ngoba thina isingisi siyasi. Glory be to Jesus. Amen. Amen.
Yeah, so ibalulekile lento uba ichazwe bathandekayo. Amen. Futhi uThixo uhlakaniphe yedwa ukwenzela uba sithi siphuma siye ebantwini sonke sibe sikwazi ukuphendula. Ngiyayibona bathandekayo. Sibe sikwazi ukuyichaza indaba yevangeli uba hayi ukufa kwaYesu kumele lento, ukuvuka kwakhe kumele lento. Amen. Thina ngoku sinoThixo ungaphakathi kwethu. Amen. So hayi manditsho nje lo ndawo ndiyeke ndithi thina sinoThixo ungaphakathi kwethu. Amen. Glory be to Jesus. Amen. Siyayibulela ke inkosi kwicandelo lomama uThixo aliphuphulayo. Amen. Siyayibulela kakhulu. Malibonge igama lenkosi. Apha enhlizweni yami ndiyahalela apha kum. Hayi right le moya kayile bivule kakhulu. Ndiyahalela apha kum ukuba ke kube nomama othetha amazwi kumama ofikayo namhlanje. Abathula ke ngokomama. Uyazi omama bekade bendiphethe kakuhle, bendiniko amen, bendithini. Lo gama onke ehlise kakhulu imicrophone. Amen. Amen. Yeah. Ngoxa sendithi ke ngoku hayi ndiyahalela kule game kube khona umama onamazwi. Xa ndimamela umama lothethayo uyafuna kube nomama onamazwi. Hayibo. Umama segebe bazondijonga kakubi ntana. Hayi bukanti kuthena. Amen. Yeah, ndiyahalela kube namazwi abekwayo kumama xa esamkelo ndiva njalo bathandekayo. Wenani niyazi ba kulula mna ndiyabamkela nje abazalwane kodwa kule game ndihalela ngoba uye uthi wanento ayithetha ethi omama bayazi. Andanoba nivile nabo mama londama. Ethi omama banjani na bayazi. Mna ke ndawamkela mhlawumbe kwafika utata uthi otata bayazi. Nami ke ngoku ndingene ngelihle igama lenkosi yami enguYesu Kristu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Andazi nokuthi ngilungisela ukuza uthi ubani ngoku ingathulungisela ukuza umama vele kodwa kufanele bengitsho kanje. Malibonge igama lenkosi. Amen. Mama samkele kakuhle. Xa ndithi kakuhle mama ndichaza ukuthi lapha ukuthi kuyokuwe. Cela usamkelele umama lo ngelihle igama lenkosi. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Ndine apha bazalwane sizokwamkela umama uMlando. Hallelujah. Engwasemagontsheni esengumama osemncinane. Hallelujah. Mama uMlando siyawamkela silibandla lase-SCC yasekhaya. Njengoba kuthiwa mama bayazi nami ndiyazi. Ndiyazi sisi. Kodwa ke apha sizama ukuzophendula izinto zasemakhaya esizaziyo thina basemagotsini. Singazama ukuzokuthunuka into nasize sizokupholisa. Sithi chocho ke mntana sekhaya ungenile. Chocho mntana sekhaya uwele kwesisandla wawela kulomkhulu. Sonke siyambile le ndlela. Undibona nje ndilikhehlekazi ndiyambile le ndlela uyihambileyo. Ndiyayihamba sendide ndidala ndingwezi. Kodwa ndimlo. Amen. Andiyanga ndawo. Ndithudisa unjalo. Ndithudise ndizongena apha. Ngoba uthi uDavide usendlini kaYehova. Uthi ndavuya bakuthi kum masiye endlini kaYehova. Mna ndiyavuya ngoba selondadibana nawe. Mama uMlando okade sikhonza kahle nje emagotsini. Kwabuye kwathini nasisi.
uvela uthi hayi mama ndiyeza. Nangona ndibulise ekuseni ndithi kaloku ungamani kanti bendingazi ukuba namhlanje uzawuthi ulandela oomama ukulandela oomama abaneenkonzo. Ngeli xesha ndibulisa ndithi kanti wayaphi namzalwane ubomani uza kaloku ndiyabulisa ngelo xesha ndiyathetha. Kanti ke uze uThixo onamandla okuqhubele apha. Ufikile ke sisi kumnandi apha. Apha umsebenzi walapha asipolitiki. Asithethi into zasemakhaya. Xa ngabuva uyabona mawuva kukhona into. Uchweche nangu mama. Uchweche nangu tata. Nangu umamnciweni. Futhi ke phayana abazukuthetha ngento zasemagotsini. Abazukuthetha ngantoni. Bazovele bakufake eBhayibhileni. Uthi mawufika ekhaya uyifunda lento uthi maye umoya wami wasike wehla ngoku umoya wami usebekhona ukonwaba sobona iziphithiphithi ezenzekayo apha ngaphakathi endlini yakho naselalini nasemzini owendele kuwo wakwamlando. Kodwa uve kunenjabulo engapheli kunentokozo kuvuma ingoma. Zimisele ke sisi siyazi uba le ndlela ilulanga. Siyajudisa nathi. Sixelelwa amagama ngale nkonzo esingena kuyo. Kodwa ke uThixo uyasilwela. Kuko konke oko simisa uYesu Kristu olibhanile lethu. Ozizinto zonke. Xa wenze njalo ungabanaki ngoba nenjanga zakho uzothi hayibo wasike watshintsha ngoku umlando besitoni uhamba nawe endaweni ethile nihamba endaweni ethile besisenza ukuthi. Ungabanaki sisi. Uthi wena uyazi umhlawuleli wakho uhleli. Noba ngaba ziyavuka izinto kodwa umhlawuleli wakho uhleli. Yonwaba nathi ke sisi. Praise the Lord. Yes. Nathi uyasazi amagama ethu. Uyasazi uthe mtata ke abantu bawungqina napha uma ufika phaya elalini ufike ukuzwe ngokuba umama omnukwa unjani na. Nawe bazothi hayibo nomama umlando nangoku ungayigama lakho usakhe asakhe sebenayo lento sebehamba lento sebethini lento yokububhanqa babo bebona bethi basindisiwe betsho kodwa thina siyabazela thina siyayibona yonke lo nyakanyaka uze ke sisufake ezinto ezifakwa apha emadlebeni. Uthi wena ndiyamazi umhlawuleli wami uhleli. Ngaloo mazwi ndiyakomeleza endleleni ohamba kuyo engelulanga. Uthande ufunde uYesu ngoba uthi siyabonga isifike sidinga abafika benaso amahle abalekile. Uthixo nguye osuthuzelelayo. Amen. Ibe sithi iBhayibheli ngale thuthuzelo esithuthuzelwe ngayo nathi sithuthuzela ngayo. Amen. Ngoba awukwazi ukunika umuntu into ongenayo. Umuntu unika into onayo. Bathatheke mama lo mazwi ugijime nawo wazine uwenze awakho wedwa in Jesus name. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Samkele ke umama uMakhathebe haya emva ngothuki mama ndizusisa ngaphambili. Abantu lethawo basoka ngaphambili. Ayasiya ndizusisa masimangele bazalwane simbethe umama okay.
nibele mamukazana siyabulela uhleli nathi ekhaya Pablo onke malibonke malenkosi yes siyabonga nawe mamkhululeke ngelihle igama likaYesu endiyibeke ngazabana nayo endleleni beka siye ngezwile Nkosi kwincwadi yabase Petros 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 uqala chapter basifunda vele uvangani namhlanje yakhe amen. Praise the Lord. Petros chapter 1 verse 5 ukuyama verse yesithathu igama lenkosi malibonga amen. Masilungise ngumile kukhumbuza uba umcelele licinga ngicela uba siqale senokutolika xa sekuphele service ngecawe amen amen. Ndibalekela ukuba sabe phambi sesigcina babuze uba iphi enye isikhosa phela malibonke igama lenkosi so ndicela ukulungisa la amen. Mayizukiswe inkosi masifundeni ke bathandekayo ngokunjalo verse 5 ukuya ku verse 7 amen. Engayoko nakuba niqokelele ukuthala konke yithini elukholweni lwenu nokuzelele ukwazi ekwazini ke ukuzeyisa ekuzeyiseni ke umonde emondeni ke ukuhlonela uThixo ekuhloneleni ke uThixo ukuthanda abazalwane ekuthandeni ke abazalwane ukuthanda abantu bonke igama lenkosi malibongwe amen. Ukholo okanye ewe ukholo ukuze lube mnandi ukholo ukuze luphile kakuhle iBhayibheli inezinto ezibekayo ukuba masizongezelele haleluya singapheleli kuphela ekutheni siyakholwa kodwa makube nezinto zongezelelwayo haleluya ngale ndlela ndiyakholwa into yokubana ngeke kubhore usindiswa amen. Ngoba kwizinto zonke umuntu abhekana nazo ebomini xa ndicinga mna kudingeka ezi zinto haleluya amen. Niyandiva bathandekayo amen. Xa ndicinga mna kwindlela yokholo izinto zonke sibhekana nazo zifuna ukuba kuphume ezi zinto kuthi haleluya amen. Sesisebenze ezayi 6 ndake ndatsho ngenye imini ndivula apha ndisithi xa ufunda iBhayibheli lencwadi eyi-1 ukuqala kuverse 1 ukuya kuverse 4 ufumana izinto eziyi-7 ezenziwe thina then kuverse 5 no kuverse 5 ukuya kuverse 7
Nanoba into le ndiyiphazamisana. Kodwa kuverse 5 kuya ku7 zizinto ke ngoku ekufuneka ziphume kuthi. Haleluya. Kodwa into emnandi apha ezi zinto zizawuzalwa lukholo kuba kuthiwa elukholweni yongezelelani ezi zinto. Ukuze ungalahleki kufuneka isiseko sezi zinto kube lukholo. Malibonke igama lika Yesu. Amen. Kube yintoni bathandekayo? Makube lukholo. Namhlanje ke sithi ke sidlulile ekwengezeni ukuhlonela uThixo sakuzama kangangoko. Amen. Praise the Lord. Amen. Sizame kangangoko. Namhlanje ndifuna ke singeneni kule ndawo athi uPetros eluhloneleni ke uThixo ukuthanda abazalwane. Ukuthini bathandekayo? Ukuthanda abazalwane. Yo, yinto ke le enqabileyo bathandekayo. Make siqale sitsho futhi. Amen. Kunqabile ukubona abazalwane bethandana. Amen. Yabhlungu into. Kodwa ke ngokusekuyacaca ukuba inqabe kangaka nje kukuba asiqondi ukuba ukuthanda abazalwane kuhambiselana nalo ukholo. Yinto yalapha. Yinto efuneka umuntu elukholweni lwakhe ayongezelele. Enduzuyipase lento. Hayi sumthanda ngoba engubani. No. Sumthanda ngoba enantoni. Sumthanda ngoba esenza ntoni. Sumthanda ngoba ehlalaphi. Esukaphi. Uyazibona izinto ezifike zihamba nomuntu. Sumthandiswa into ethile umzalwane. Mthande kuba engumzalwane. Abazali babhidile ivesi yami namhlanje ayifumane. Amen. Amen. Hayi zithi zingapha zibe zingapha eBhayi. Mama senifumene. Ndibona ngathi niyancedisana ngani. Nifumene. Yebo. Ithini ku? Ufunde phi kanti wena? IsiXhosa. Awuthi. Siyalingwa namhlanje. Ekuhloneleni ke uThixo ukuthanda abazalwane. Yilekho solo mamgaka nengxaki ukuthanda abazalwane benomama mama sibayi kuwe ikhona mama kanta before ukugwele mama. Hallelujah. Ukuthanda abazalwane. Bake ndishintwembe umthande nuka makwapha. Amen. Umenze kube ngathi akanuki amakhwapha. Amen. Angaziva enengxaki yamakhwapha xa esecaleni kwakho ngoba kulokuthinta. Ulokuthi ewe. Nkosi yami nebazalwane sizake sizikitshe le ndawo kule hour. Sake sizikitshe le ndawo kule hour. Sithi ukuthanda ntoni na? Abazalwane. Nalo ke kuthiwa oluthando lukhethekile malubonakale phakathi kwabazalwane. Amen. Ndithi ke mina umuntu umthanda kuba engumzalwane. Hayi ngoba enantoni engenantoni.
kuba njengomzalwane. Ilokhu ufika kwenye incawe ngiyonqena ukulibiza igama. Once kwamkelwe uFefe akho budlelwane butheni wethu. Uthi uyabona abanye nabo egate ngoba bezesibhuqweni. Nabaya omandilungisi andithethi into kunendawo aleqe kuyo. Akaleqanga ndawo. Cha kanayo lento yabazalwane. Yilento ukholo lwakhe alukafiki, alukongezelelwa, alukanikwa ne-supplement yokuthanda abazalwane. Nikhululeke bazalwane, masigwetwe iBhayibheli. Niyazi bafuthi asigwetwe, masilungiselena. Thina sigwetwa, thina siyatrainwa. Kanti iBhayibheli ithi kwabase Roma 8 verse 1, ngakho ke ngoba kusekho kugwetwa kwabakuKristu Yesu. So thina siyaqeqeshwa, asigwetwa. Once usivugwetwa usindisiwe, yazi banga uSathane lo. Thina siyaqeqeshwa, siyacorrectwa. Amen. Suthatha ule nhlungu yokucorrectwa ucinga baye ngokuyagwetwa. Amen. Amen. Kuthiwa luthando ololu special olumele lube khona phakathi kwabazalwane. Bathandane njengefamily. Amen. Njengoba silapha abazalwane, make nditsho siyifamily. Amen. Inomnake ngokule ifamily kulungiswa le ndawo kuyo. Masingafani nezinye ifamilies ezawuloko zidibana xa kunomcimbi. Nezizawuloko zidibana xa kubhujiwe. Ngeke abantu abenqola bathi hayi kaloku sesebhizi kakhulu ngoba akufanelanga thina abantu abasindisiweyo siyovuyelana emcimbini, siyovuyelana emngcwabeni. Ngoba ungathi asidibani esandleni sakhe. Elongesile elukholweni. Funeke longezile. Alunamkhethe oluthando, luthanda obani abazalwane. Oluthando luyasibopha. Thina luthando olusibophayo. Amen. Njengefamily. Amen. Iclan into iclan. Enkosi. So nathi singabe sisuko sokusindiswa. Amen. Siclan ethile. Sinazo ifamilies esisuka kuzo. Amen. Kodwa ke kuthe inyani. Ayifamily edlula eyabazalwane. Amen. Akathatha baba yibona lo nto kodwa uzayibona nje basifu. Ayi. Because ebazalwaneni kulapho ukwazi ukuviwa uthulile. Uthulile nje kodwa kuvakala uba uyathetha nebethulile. Amen. Olukuthanda ukuthi masilongeze lulo olusibhandayo njengefamily, lusenze le clan, lusenze ababantu esingabo. Umsebenzi oluthando loluhlobo loluthando ludibanisa omnye nomnye. Amen.
Make ngithethe because sizawucathi lusenza imbumba. Amen. So if wena ke ngokusindisiwe ulapha ebandleni kodwa awuziva umanyene nabazalwane, hayi ingxaki ayibo bazalwane khale ndiyilungise kaninzi. Ayibo bazalwane, nguwe awukengezi oluphawu elikholweni lwakho. Ngoba once oluphawu lwakhona elikholweni lwakho, nguwe ozawufuna abazalwane. Yo, amen. Ndithi nguwe awuzulinda abazalwane bafune wena. Nguwe ozawufuna abazalwane abo bengakhona. Amen. Xa iphumile inkonzo ucaca nanti ubanisepha umkhwaze ngoba uyazi uba bendingekahlanganyeli nala mzalwane ndive impilo. Amen. Ngokuba uzawuzenza ke ngoku umzali umkhwela ongekengezi yena, uyaqonda, axa igqiba kushumayela angene emotweni ahambe. Uyasazi isizathu saloo nto? Nguye ongekengezi elukholweni lwakhe uthando lwabazalwane. Amen. Ndithi lukwenza ubafune abazalwane. Wena ngoba funeka ubani nobani ongeze. Kodwa endikholwa uThixo uyithethe kum kwiveki ephelileyo. Ndiyakholwa nguye ukuba into esisilela kuyo bubudlelwane. Ewe sikhonze esisi sonke, but siyasilela ebudlelwaneni. Mayizukiswe. Amen. Ngoku xa ndenza istudy kule ntshumayelo tyhini nantsi le phathi. Sisilela nje ebudlelwaneni. Ubani nobani akakongezeleli elukholweni lwakhe ukuthanda abazalwane. Ngoba xa uthanda abazalwane, xa uvuya bayazi. Xa ulila bayazi. Andithethi ngeenkcukacha, ndithetha ukwazi. Ngoba lokho asithi khupha zonke iinkcukacha. Uyawuthi uyazikhupha kanti uzikhupha emntwini ongekayengezi le. Yena ufuna sihlakaniphe okanye sicele uThixo asiphe ubulumko. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Oluthando oluhlobo lothando lolo lwenza uba uhambe ukherishe bonke abazalwane enhlizweni yakho. Not aba oncokola nabo kuphela, kodwa uhamba ubathwele abazalwane ngenhliziyo. Ngoba uyazi uba ifamily yam yenene nansi. Ndithetha mna olukuhlobo lwefamily. Ndithetha uhlobo lwefamily olungazuthi hayi sowusimoshe kakhulu ngoku ufuna uncedo ukuthi asizunceda. Ndithetha uhlobo lwefamily apha wena Junior oluthi lulimele lukunceda. Amen. Lubeke eqaleni ingozi oyenzile wena kubo. Luyibeke eqaleni lithi hayi ngumntakwethu. Ngoba kuba sinokuthi siyamshiya ngoba nguye ozele emotweni simbhekile wazitshayisisa. Funeka fone thina sifuna iambulance. Ayikho into elula le. Uyaphuma kusibheke uyaphanga ufuna urafu. Uyaphuma uyapha uyazitshayisisa ivele imkhawule nje umnwe kuphela. Funeka ukuthina sifonile ntona. Xa unalo liyathando ngoku caphukile. Angaze bazali bethu ngabantu basicaphuka. Ngoku ucaphukile ubeka ukucaphuka phi ecaleni udlulisa inkonzo yokumthanda lo mzalwane. Enye nenye ilandele. Amen. Sithetha olothando. Ngoba lethekwe awumthandi ngezinto
banazo nangenazo, awumthandi ngezinto azenzile nangazenzanga, umthanda kube nguye. Awubhekanga nto kuye, awugadanga kulahlekelwa nto ngaye, ubheke nje yena. Andani noba iyavakala nabathandeka. Hallelujah. Amen. Yes. Sizama ke uzoba oluthando. Amen. Amen. Oluthando lulo olondla nolukhulisa omnye nomnye. Uyayibona ke ngoba sinika namehlo siyabhekana. Ubani ingabe udinga ntoni? Ingabe ubani udinga ngoba lokabazane bakhe balapha enhlizweni ngabantakwenu. Xa mna ndime ngolhlobo, ingaba ke ngoku ndithini ngobani ome ngoluya hlobo? Andani uba nikhona nabathandekayo. Ndithetha mna uthando olunamehlo. Amen. Olukwazi ubani bekufanele uba wenza into ethile ngexesha elithile akakayenzi. Khawuthi ke ndojonga uba kutheni engekayenzi. Ubani bethe uza ubiziwe endaweni ethile, kodwa ndibona esahlela. Make ndiyojonga uba kutheni esahleli kule ndawo ahleli. Nalu ke oluthando, imani ke yinto efuneka uba nayongezelele elukholweni lwakhe ukuzidina ngabazalwane. Amen. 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 Mna nje ndihlutshwa yinto yoba abazali bayandibaleka. Mna ndiyarhala ukuhlala naye nawo kumzalwane. Naye bayabaleka abazali, nabo bacinga uba ndiyashumana noba kusekho ucaweni. Omnye ubone umbulisa ndiba uyamlibazisa. Andizuyithini ke bathandekayo. Kodwa nawe ubale umuntu obona uba ukufuqile. Andiyazi nibalekayo, kodwa niyayazi nina nibalekayo. Amen. Amen. Uthando lulandelelayo. Olunjani? Kwimeko ke ulandelelwa, benzela silungiselele. Xa unalo oluthando wena mntana, uyawuthi xa uathendwe ngumzalwane omnye, uvele wazi uba bemele bonke abazalwane. Awuzuthi hayi ndibonga ubani wafika, ayobana bakafiki. Sanetyala ngoku. Kodwa ebekhona bewazosimela ubani kuwe. Uthi omnye utata uthi Lazarus yekani kuba baxole ke o-foundation abasesibhedlela. Yekani le nto uba umuntu uma esesibhedlela ubhala ilist yabazali befikile bezombona. Amen. Amen. Bhala ilist. Abona okay, kuthi abantu abandithandayo kule nkonzo. Naba abantu endihamba nabo kule nkonzo. Kuba naba abandithandayo. Ibe seyithi ke le preacher. Umwakho lanto kugulela uba kugulela uyobona. Abese ngoku ukuzinxixa ngekhoku. Ubuzinxixa bakanti sesiyobona thina sibhedlela. Uthi yewethu, utsho njani? Yewethu gula uphume ukuze enkonzweni uhlukane nathi. Iphi ingxaki apha? Ingxaki nansi, lo sesibhedlela akalongezanga uthando lwabazalwane kuye. Amen. Lo sesibhedlela akanjani na? Akalongezanga uthando lwabazalwane kubani? Ngoba ebeyawuqonda uba xa kuphonculuse lo uphonculisele bonjani bonke, ngoba sizawazi ngenxa yalo
oye wakhonculisa. Ngokuzawubuya ke esibhedlela sosibhedlela ke ndiyambonga uThixo wafika uSiphe ephethe ijuice ephethe uhlabathi nangazingakhange siphathe nechipisi. Umzekelo lomnandi bathandikane nawo. Yile nto kufuneka ubani nobani elukholweni lwakhe athini na ongezelele uthanda abazalwane. Ukwazi usengxakini but ungezihlambeni zabo uthembe bengezanga ngandlela lezinto uba befaka benze njani. Ukhuluma ke ngoba wena awukhululi bona ukhulula abantu wena ungabajongi ngelihlo nejondisi liyeke ilondisi. Ngoba naba abanye bengezanga nje abongezanga na baza sebongezelele njani. Bengabuzi nje nehamba njani njani hayi baswele baswele. Nansi ke lento kuthiwa yi-fellowship sesiphakathi ngoku ebudlelwaneni bubo. Amen. Olu hlobo lothando luthando olubathanda ngobunzulu abazalwane. Ngeke ndiniphe into mhlawumbe ngeke niqonde nini. Beke watsho kodwa ugqiza ngokwemea. Uyabona mhla wathukwa ngokuthanda abazalwane kakhulu ukudlulela ekhaya. Ile sign. Nansi. Andani waphilisa uyandiva. Nansi. Ndithi mina oluhlobo lothando lunobunzulu bokuthanda. Uyazi ba uhlaye nomfowenu kodwa uWhatsApp nomzalwane. Futhi umke kakhulu uxoxa nomzalwane nabo umfowenu manetshaya ifega phetsha kwakho. Athuthelwe nabani? Thathe nomzalwane balathi oh nansoka. Futhi umbone ulimele. Malibonke malenkosi. Amen. Ngoba kufanele siyiqonde lento ngo. Singabi sothuka but sibe sikho nansi lento esebenzayo. Hey, ukuve sonomcimbi uqonda kuthiwa apha efemelini kuzawubonga utata ubani ukwenza ngeke. Uyazi into okwazi ukubuka ngapha umzalwane nobani. Phofu kwawunomzi ngapha. Ukwakho ukowenu ufuna umuntu wecawe yakho azobonga. Kaloba usomandla. Ubuqonda kondenza ithini mos. Nkulu awuhlale phansi nangu umuntu ozawukwazi ukuyithetha kahle. Ozawukwazi ukubongela aba bantu. Ngela xesha bayaqonda bathi bheka abantu abasizwe. Ndithanda le ndathi bathandana bodwa. Hayi nansi bathandeka kunezinto andithethi ubaxo bathandekayo. Amen. Amen. Kodwa ndithetha ukwenza inkonzo ekuwe. Kunezinto esizenza kubhideke amalungu efamily ngokwenyama. Amen. Ebengenokuyenza ubani lento ude ufuna ubani. Ubona ngeke yenze. Ngoba lokuna lento elapha kuwe. Amen. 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 Olu uthando lokuthanda abazalwane lubonisa inkalabo nokujonga abanye abazalwane. Uxhalabi ba ingaba abazali bahleli kakuhle na. Amen. Lubonisa ke lonkalabo. Hayi lento ungabi nandaba noba uhleli kanjani uright into endiyifuna sidibane ecaweni. Xa sesecaweni ambuzi nokuhleli kanjani. Nake nayenza lento abazalwane wangabikho amen kule ndawo.
lubonisa uthi uma ithetha nawe akathethi nje kodwa uyamva uconcern ngawe. Unenkalabo ngawe. Amen. Kube khona laba othi unenkalabo ngabo bakunika isithende. Ngithetha bazalwane. Amen. Ngoba ufuna ukumkhonza. Ngoba ufuna ukumfukula. Asathethi izilaka lathethwa ngomnye wenye indawo wathi udutshe nje uzophulana. Udutshe nje uzophulana buxa athi ngibenzeni nje. Ngubani lenzelana? Umzalwane. Ubuye ke uyilonyama ndicinga baba inyama ehapha. Ubuye uyilonyama kulelo laxa. Yini Nkosi yami? Ngoba ndicinga ukuba bendinokwazi ukumnceda le ndawo. Amen. Amandla ubifunisa amandla bendinayo. Ingqondo ubifunisa ingqondo bendinayo. Noba yintoni le nto uyibona uma uyashota kule nto lomzalwane. Hayi phofu wenza into yakhe. Kodwa uyambona. Uyashota lo mzalwane. Khawuthi ke ndingenelele kuba le nto yakhe iselibala. Hayi mntana makuthi mna kandizange ndikwazi ukwenza into ngesikolo. Ndazikwenza into ngobulumka ekalunga ndisindisiwe lo. Nikhona bathandekayo? Amen. Emke otshayisa sekunzima ukutsho utshayisa. Uthando lwabazalwane akakwazi ukuyotsho. Noba yi-network. Amen. Amen. Lebathandekayo niyayiva le nto ngiyabona uba namhlanje ndithethwa ndingxama. Ndithethwa. Hayi ndingxamanga namhlanje. Wake waphoxa ngumuntu omncede esindisi. Amen. Usazi uba futhi uyomnceda lo. Amen. Kokunye awumncedi ngenamamela ugqirha obethetha. Awumncedi ukuba ufuna isitye kumnyameni. Uyayazi le nto ithethayo. Amen. Uyalwazi oluncedo oluphethe lo lalifunayo. Amen. Lo lalidingayo. Amen. Avela ufuna uncedo emntwini onxilile ematatiyeni. Athi ngithi bandla makithi amen lonke. Amen. Ngoba into eshotayo luthando lwabazalwane. Kuthiwa yongezelela uthando lwabazalwane elukhulwini. Iyandihlupha le yokubana oluthando lubonisa inkxalabo nokubhekelela inhlalakahle yomnye umzalwane. Amen. Kodwa bendifuna ukumphakamisa ke lo mzalwane kule ndawo. Kuba njengoba singabantu asazi izinto ezifanayo, sazi izinto ezasinamava ngezinto ezahlukeneyo. Sinamava ngento ezinjani? Ezahlukeneyo. Ongenalo ke Miki oluthando uyawadela amava omnumzana. Amen. Futhi unezizathu azibekayo zokudela amava, azibeka. Kodwa umuntu ohlithekayo ngubani? Nguye. Uzawuncama akazi ukuvela base-TV. Praise the Lord. Amen. Thina oluthando oluhlanganisa izandla phansi ngenjongo enye, phansi kotata omnye. Kubanjwane ngezandla like this. Injongo injani? Inye. Ngoba siphansi kotata onjani? Omnye. Singabantwana bomuntu. Ubani lo muntu? Jehova Jireh. Singabantwana bomuntu. Amen.
Hallelujah. Amen. Lulo ke oluthando. Jesus. Iyenzeka bathandekayo ngoku omnye engumsuthu, omnye elimpondo, omnye elibhatha, ngoba ayisabalwa imvelaphi yethu, sekubalwa ukuba siphi. Amen. Kuba ibandla ngabantu abakhutshiwe. Le nto ekuthiwa libandla bathandekayo ngabantu abakhutshiwe phakathi kwezinye iintlanga bazowenziwa uhlanga olunye. Amen. Amen. Nansi le nto ekuthiwa libandla. So bangadibana kanjani ke ngokwabantu ebunyanisweni ungengomfowethu unyani ngokwegazi, ungengomalume nyani ngokwegazi? Yenzeka njani le? Kungenxa baloku le igama loluthando kuthiwa nguPhiladelphia ngesiGrike. Amen. Ngizozama ukucacisa kuloo ndawo ke. Ngubani? Philadelphia. ngesiGrike eli gama elithi umzalwane ngu-adelphos, meaning nisuke sibelekweni esinye. Beniyazi manje basilapha nisisuke sibelekweni esinye. Sazalwa kaloku nguKristu thina. Hallelujah. Sazalwa thina nguKristu. Thina sisuka njengoba singabazi. Xa uthi ndibulisa abazalwane usuke usithi ndibulisa abo sisuka sibelekweni esinye. Kufana naxa uMiki endibulisa umfowethu etsho kuJimmy. Amen. Babasuka sibelekweni sinye, banjalo abazalwane. Amen. Yiqaphele uba umchitha njani umuntu uhleli naye ningekazani. Inyanga zayinayina nazani nazala aninangqondo imfene. Nazalwa xa senithi hayi ungubani nathonke nguJimmy athonke nguMiki. Banyo balwehlo kuba basuka sibelekweni. Konke endibhida abantu badlale. Omnye xa yowenzenye nomnye selandela kanti omnye belinde omnye yimikhuba yokusuka sibelekweni sinye. Senza into efanayo, into evumelanayo. Lilo ke ligama sitheke ubrother that is umzalwane uthetha sisuka sibelekweni sinjani na sinye. Then kube khona ke ngoku ulove ongufiliyo yena othetha uthando olunzulu nonakekelo olunjani na olunzulu olunyanisekileyo, imfudumalo efudumele, imfudumalo esentliziyweni ngomzalwane. Ngomnye umzalwane. Abazalwane bakhe bishe entliziyweni not engqondweni. I-operation awusindiswa ayeziwa yenziwa operation. Thina sa-operate thina kwakhutha inhliziyo endala sanikwa inhliziyo entsha. Amen. Praise the Lord. Lolu thando olugcina umuntu esenhliziyweni. Lolu thando lugcina abazalwane besenhliziyweni. Ngicela ukuthi ungamosha umuntu onjalo. Uvela usukele nje kumgila umuntu osenhliziyweni yakho. Akululanga bathandekayo. Funeka ube yimpazamo ukuze ugile omnye umzalwane. Uma uyompazamo ithi loo nto wena awukengezi elukholweni lwakho uthando lwabazalwane. Amen. Iyevakala nje ukuthi mayengeze bathandekayo. Amen. Siphethe yona ke namhlanje.
ufike umuntu xa engqina umhlawumbe umuntu ovisithile nje hayi into endiyifumene apha luthando lwabazali balapha yena akazazi nokuthetha ntoni ngokwenkcukacha ngekakuxolikelela kodwa uyayiva. Amen. Fike ndakubanjwa luthando endiluvayo apha lwabazalwane. Amen. Apho ngeke uthi uhamba kufika nje umuntu efika ngengahlupheka uthethe umfundisi endimene kwelinye ibandla sihlela apha etafileni konje basihlela apha nje nabo abazali bayathubana apha ecakwami kodwa ndibiziwe ukuba ndizoshumayeza kwaba abazali kwabeza nombo wami apha ecakwami ntoni eshotayo babathandekayo xa nitsini andivanga bathande hayi luthando lwabazalwane kukuthanda abazali sisezawuya emthandweni phaa eyokugqibela uthando sanugijima niyapho singekho khona luspesifiki olu kukuthanda abazalwane. Hayi ndothuswa yilefoni ndithuswa zezam izinto ndithi kukuthanda obana ndithi mna kunomgidi kwakho abantu abahamba phambili kabazalwane. Amen. Hayi asasinabanga umabengazi kuthe uba kufika umabengazi washiya hayi ukanti ungasasinanga because ite phambili kukuthanda abazalwane. Wenza sure abazalwane baphatheke kakuhle kowenu kwakho. Xa ulongezi iyashota lento kuleka kuba ndisiye Zion ngoku late mbona sebeqalile nabo ngeke sibe besandinika nditsho yinto ndiyalubona ukholo luhle kodwa kuphi ukuthanda abazalwane ngoba yiduty yam nawe ukuyongezelela lento. Waenda wena kufika abazali bami nje bhumi abantu nomama engaphi kodwa bebizwe uyazi abazali bayeza bunga nje esitikini abazi noma bayengaphi awukenzi intwele izeke ngoku abanye abantu balapha ekhaya abane-colleagues zabo ubona abanye abantu bethatha beyofaka ngapho abanye bethatha beyofaka akekho bewakwini but at least wafona ndiyaxolisa nceke nkosi bendibhizi baza ndithetha into eyenzeka andixoke namhlanje yokuqala ukuxoka ngomvulo ngecawu ngaye ukuxoka ngoba ndingatsha ngecawu at least ke ngoku yena wow hayi wavele usendiphathele nayo ngezinto kwasendluthi sendiphathele ngoba ufuna uzovala laa ndawo ufuna uzovala yandawo ndizama ukuthi even noba busy akwenzi ungazi uba kunabazalwane. Wabuye ndiphathele inyama entloko ndihamba ngeke nazi nokuba ngubani lo inyama entloko enkomo endi-ayina ayimbike ekugqibeni sesikhona sesilapho ake ndinixelele nje namhlanje sesikhona awusasibuleli nokusibulela kuba besikhona sesiphuma ngesiyilo mibulubundlwane umuntu uyazoba unekhaya unekwakhe kanti umuntu agoduma sesithuthuzela naso usebenzile uyabona kuyenziwa thina sesibulelana thina hlazo kodwa i-problem siyibone namhlanje iphi nansi abazalwane abanalo uthando lwabazalwane babazithanda bona ngimkhomba uba ngeke ndenzelwane and ukude kakhulu ndingambona xa efuna ukwenza sethi hayi ndazincama phela namhlanje nini utata wathetha ngamecaweni bona namhlanje ndayilungisa le nto ngoku thatha umikhi ndimbekapha
Ibaza ngiyayiva le nhlungu eyenzeka. Ngiyayiva. Inhlungu lebathandekayo. Because abantu balibele ukukholwa kuphela. Amen. Ndiyakholwa manje mhlutshwa. Uhlutshwa ungabi nathando lwabazalwane. Nanti lemhluphayo. Yabona mntanda nixaye into ezihluphayo. Ezihluphayo. Yo. Hayi mandiziye into ezininzi. Mandidlule. Kodwa sendithi izinto ezizayo. Phofa kodwa ningayazi. Kaloku ngendiyothi into zasemblizini. Ndakuthetha into zalapha kule cala. Amen. Kuthi indawo xa umfundisi unqandwe egeyithini. Kuthiwa phofu unqandwa ngumuntu walapha lo mzi. Awunqandwa ngumzaba, unqandwa ngumuntu. Ngeke lokhu kuvele uphume nje umfundisi. Uhlonitshwa ngabantu balapha. Hayi ndaye lapha konomgahane. Kodwa ke yena shema ehlale phaa ezele umyeni wakhe usisi. Amen. Ndahlonitshwa ngoodade wabo kuba beyazi inhliziyo yakhe ngabazalwane bakabani. Ugqirha wayefuna ukundifundisa futhi. Ebona ngihlale emveni wakhe phaa ententeni ufuna ukundifundisa nakho ngizawushaya. Sethi ukuba busy akuthi ke ngoku awunanhliziyo yabazalwane. Hayi ngeke bathandeka kuxobo kungabikho kwalento. Kungabikho kwale nkonzo. Izawengezwa ngubani? Nabo kasizwenza altar sizobeka izandla yengezwa ngumnikazi wayo. Amen. Yengezwa ngulokholwayo. Amen. Amen. Hayi ndizuzitshwe zenu izikweleti junior nzawuthula. Yabona ngithola mflathela nawo. Yadlala mama yawo unaso. Yabona ngoku nisengxakini xa unepati sikhona sihamba phambili sikhamaza ngokukhulu sisabawela imali. Kodwa izawenzeka loo nto bathandekayo xa uyenzile. Amen. Ngeke izenzekele. Ngeke uvele usuku ufuna ukuyothanda abazalwane kowenu okanye ubathanda kwabo uhlulela ukufellowshipa nabo apho. Amen. Ngeke bazalwane yenzeke hayi masikhohlweni bathandekayo. Hayi ngeke masikhohlweni. Hayi masilibale. Apha xa kuma inkonzo wena une-transport ulinde i-transport. Xa ingangena inkonzo uhleli phandle. Akho nokujonge uba kwenzeka ntoni. Hayi. Nabo sibona ulokuncokola nabantu abanye ngoba lo ukhethana noba siyamanzi basasa bonophiliswa uPhilistu amjonga unobani sesaziwa nobunobani khona ngeke ngokuphiliswa kuthiwa amjonge no utheni nawe ngifuna ukuthi uzonika malazisi kuba usifana ukuncokola nje nazosibe indaba. Hallelujah. Amen. Ngoba kasilapha asincokoli ngepolitiki bebewachiyo asincokoli ngepolitiki asincokoli ngendaba za sincokola ngokuthina into enzima. Amen. Into enzima andikuthi umsebenzi wangubani kwaze umsebenzi nokuba kuthi masiqale ngale siyiyo izawuzandela. Hence last week ngithe kakubiza abazali kuyomncokolwa kwakho okanye kowenu ukubona kuzawenzekana. Ukubona ngoba ngoku inyaniso ile akwaziwana apha kuletha anayithethele nitsawo mhlawumbe azana lehodini phale konza bona apha kwaziwana umjongele bese kuba akade uphakeme kakhulu kutsho wena awunayi kodwa kuwe we loo nto thi ndifike bendicele time.
ndizawuzilitsha uthando ndizawuqhubela ngalo kule veki ezayo. Ngoku sishusha uthando lantoni na? Lwabazalwane. Ungene eyadini uyongena besathi abantu hayi ungangeni baba wangeni ngoba kutheni ungene. Amen. Benenhloni bakufike isikhulu secawa. Hayi akwazi ukuba athi apha ayena makathweni makabe uthi hey mani umuntu endifuna ukumbona oqala lapha ngulo wami. Amen. Andazi noba niyeva nabathandikazi. Amen. Andinandaba noba nilungise ntoni anilungisa ndisafuna lo wasekhaya. Amen. Uyafa ke ngokuba uyafa, uyalila. Loo nto yenzeka wena bele ukuhlaliswa kamnandi. Wala kuthiwa awukwazi ukuya phaa ekhona. Look, niyabona ukuthi abazali balunayo nenkani. Yonke into enirhayile ukuyenza sizawuphinde siyibone. Kule ndisafuna umntana wethu apha ekhona uphi. Ube kusesibhedlele abantu befemeli bathathu khona ngowesine kuthiwa kungena 3 apha uthi ube so andikwazi ngangeni lo muntu wakhuliswa ngini. Amen. Bathu wakhuliswa ukuthi ungabuza kwabo bathathu. Ungabuza uba ngumntwana. Uba umuntu omdala andikwazi ngangeni kumalume. Nje umalume. Awungathi umzalwane. Kumathi nje yabantu balingibona nje kumalume. Buza kwapha efemeli yakho. Uthi ungene ngexesha elifaneleyo. Ungajayi emzalweni umbhayela imessage hayi bayebala apha ngaphandle. Eva ukhona awumxela bakwaliwe kodwa makungena amalungu efemeli. Elona lelungu efemeli bakwabantu bebathathu ba. Imizekelo nje bathandekayo leyo ukuphuhlisa le ndaba. Amen. Imizekelo eziphuhlisa oludaba. Praise the Lord. Amen. Sithi ke oluthando luchaza ukuba sivele sibelekweni esinye, sivele emthonjeni omnye. Sizelwe ngokutsha, sizelwe ngumoya kaThixo ngokukholwa kuYesu Kristu. Amen. Ubusazi uba noba uyavuya, masiye ilungu. Ubusazi uba noba uyavuya, wenza into yokuvuya kwakho. Umeme abantu befemeli ubuza baba betsawo yakho ababuzi kuwe kodwa baba abazali bakho xa uhleli nje. Uzawuthini ke ngoxa ungabaxela wena oke wafaka isaziso ngo-12 ebusuku uthi kusasa bekube ulindwe isurprise uzothi thanda ngomcimbi ubaluleke. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Yeah. Ndicinga uba ndizamile ukucacisa. Nansi into ekufuneka siyengezile. Mamela ave kungamnandi esisini xa sinokwengeza nale. Apho akudluliswa umntwana unina. Amen. Uba ndincokola nawe hayi uba ndilinde umnganam osebhizi. Uba ndi-attenda ingxaki yakho hayi ngoba ndilinde umngani wam oseza xa sowufika lithi hayi ebebhukhe kuqala ke lo cela undilinde sawubuye sigqibezele. Hayi uba ndiqala leyo thando ngeke ndilexesha. Ukuze olu kholo lube mnandi. And ke ngoku oluthando labazalwane yinto apha esulelayo, iyavakala xa ikhona. Amen. Iyavakala. Wakho wafika apho kuhlela abantwana bomuntu bevumelana. Ungabazi bangabantwana bomuntu kodwa uyeva. Hey! Hayi intambo enye lehlela. Amen. Masenzeni kanje bathandekayo.
masengezeni ke masongezelele ke futhi sesinazo ezezinye ezinhlanu zabalo nalena iyafuneka. Amen. Ukuthanda abazalwane. Ube nenhlungu xa omnye umzalwane ehleba omnye umzalwane kuwe. Unenhlungu yalohlebayo nalohletywayo. Hayi akafuni ukulungiswa uyaxela. Uvile ubani wathi uvile ubani wathi uba yazi hayi ba mamlungiswa. Hayi ba makuthandazwe. Ube kodwa niyayiva bathandeka lento endiyitsho. Ngoba mina nditsho lento etsho iBhayibheli. Haleluya. Yazi ngamanye amaxesha ukuthi kuthethwa into ngomzali oyazi uba inyani ukuthi ayikhona. Kuba anona ukuthi ubani uqolwa nalo mzali unyanyise uphiliswa nguye lo wenzele. Ephiliswa ngento. Awunyamezela. Ingawe le. Happy birthday to you and uthi ngawe xa uyibirthday. Ukuqonda unyaniswe qhale ngoku uphethwe yenye into umntakwethu lo. So funeka uvele uthando lokuzalwa kuthiwa uthando lukungela inkitha yesonto. Umuntu ejalile ungakhange uyigcine lanto eyinyani. Ungakhange uyingcine. Ngoba ujonge ngokwinjongo yokutsho kwakhe hayi akatsho kwanyani sihlupha le. Uvunyile. But uyamva othi umzali ubani uwaqaphela mzalwane umzali ubani uyamva xa econsent imxhalabisile into nakalaplani uba singathini. Amen. Omnye nje ufuna ukuvela uba yena akekho njiya. Ndike ndizame mina abazalwane ndigqume mamelani ndigqume ipublic. Iselo isezihlanganeni yazwana nguthathatha ngengathi andazi kwanto nje. Ngoku ndisazi. Ngoba ndicinga uba ngoku kuthi ukuthi mina apha empini make sithi bendilithemba lokugqibela. Ndililo ngoba ndingumfundisi. Amen. Ndililo kakade ngoba ndingubani? Ndingumfundisi. Ngokuthini ke ngokuba sebedubule konke nami ndiyancedisa. Aliyiphiki lanto uyenzile iyaziwa lihlabathi. Iyaziwa iselubala ayinambuzo ngeke into enambuzo. But uthi uyafika nayo ukhamba nayo lebhadi. Ngale ngekayibona. Ngizodeki ixoki lokufundisa. Uzawuya nje bengekayiba wayilona. Into enzeke nini la? Lento yathi kamba ngusela. Hayiza ke ndidle unikazi wayo mina ndiyazi ngoku ndiyazi ngoba lokhu ithemba lokugqibela. Yes. Amen. Lokukhusela lo muntu. Haleluya. Elokugqibela kanalo ngokwelimi. Ngoba uYesu usebenza abantu njengoba kuthiwa themba limbi andinalo usebenza abantu yethu. So noYesu yazi ngaye ilayini yokugqibela nanza kulamzalwane ilayini yokugqibela abantu bayonakele pha namandazi kuthi uYesu ezulwini wesazi athi namandazi. Nganenhloni zoba andonqeni bathandekayo bakuthiwe hayi umkwenu unedola. Andonqeni loo nto. Kuthiwa uyabona ubani wavela wamthi kambona ubani ngoku akamthi mna ndiyazi uba ilayini yokugqibela wena ukuncedakala laa mntu ngakuyo yile ayikho. Kukuye ke ngoba uthini njengoba ngoku iibhulesi zonke ndizithatha ngoba mna ndizibuza umbuzo xa kuthiwa makayohlahlela lelagqitywe sibe sesithini ke emveni koko sibe sesithini ke. Praise the Lord. Amen. Bakhona bavela ndibakuvuwe ngabo. Hayi ndime ndendayo yithu. Hayi ndime ndendayo yithu. Fike umfundisi engayazi. Sasibone uzawuthini. Useyazi utsho bayithini yakhe. Seyazi ukuthi uzawuthini ke ngoku. Umfundisi azithwele tu. Hayi ke ndibe yilo nyama ke ngoku.
belo nyama andinakwa stress ngoba kukhona lento ekuthiwa masiyongezelele uthando lantoni lwabazalwane. Uthando lwabazalwane. Hayi apha ndiziphakamisa lento endigqiba kuyitsho, ndiyanqina. Ndiyanqina ukuba ndiyakwazi ukudibana nezi zinto. And andigwebi lo njengalo. Noba bangenza into enye. Noba ndiyandithanda ukwenza umzekelo ngotywala ke. Noba ngathiwa unxilile lo mzalwane nalo wanxila nalo wanxila nalo wanxila. Lo ndibe harsh kuya nditsho ndibukele. Ndibe harsh kulo ndimkhusele kodwa naye benxilile. Vende wesulo, vende imthethelele. Hayibo, kumfundisa njani? Mna andigwebi ngokwesenzo. Ndijonga inkcukacha. Bekutheni lwazenzele? Kufanele basime kanje. Bekutheni lwazenzele? Kufanele basime kanje. Bekutheni wena ujonge izinto ujonga bekuncediwe. So fanele xa enxilile umuntu, xa eqhuthune ngoba qhuthune bonke. Uzawuthi xa ndicela lo into abangibanxile ubebaleka ukuzixhoma. Nanti proof yoba beseyozixhoma kwaqoba mina selutywala. So ufuna ukuba ndithini ke ngoku? Befanele uyozibulala. So uyaloku inde indima yothando lwabazalwane. Amen. Ngoba kufuneke wenze ngale ndlela uYesu enza ngayo kuwe. Awuzuthi upase ke 100% kodwa yenza ngale ndlela. Ngena kule nto kuthiwa zihlangu zomuntu. Amen. Ngena kungemnandanga xa uqala ungene uzoyiva kakuhle lento xa ungenile. Kulapho umbona khona usile. Ubethekile. Ubengaqondi. Wenze ngabo. Uzibona zonke ezo zinto kuba uphi na phakathi. Lento wayenza uYesu. Wehla wafa. Wangena ezihlangu wathatha indawo yethu. Yesu uyayazi indawo yethu. Amen. Uyayazi. Cela sinike inyawo sibonge Nkosi. Ulungile msindisi. Jesus. We bless your name. We bless your name. Singenile Nkosi kolubabalo ngokholo. Singenile kolubabalo ngokholo. Namhlanje uthi masongezelele ke ngoku ukuthanda abazalwane. Uchazile Nkosi ngomkhonzi wakho. Kuthetha ukuthini ukuthanda abazalwane? Kuhamba ibanga elingakanani ukuthanda abazalwane? Kufuneka ntoni ekuthandweni kwabazalwane? Lobuntu. Bekukangakanani kuthi esizelwe ngegazi lika Yesu? Thina sinikwe umoya wengcwele. Kangangoba thina Nkosi sizintshaba zehlabathi. Singathini ke ngoku Nkosi ukuhlabana sodwa ngenjongo? Jesus. Ngoba Nkosi sihleli sigilana kodwa kungenganjongo. Kodwa kangakanani xa sibulalana sixhelana uPawulos njengoba nidlana nje niqaphele ningagqibani ngoba kwakusweleke kwakushota oluthando lobuzalwane. Yini na Thixo? Yini Baba? Sincede sivule amehlo enhliziyo avuleke kuthi bha in Jesus mighty name. Singathi la mzalwane kodwa sazi ba umntakwethu lo. Noba kuhle noba kunjani kodwa ngumntakwethu. Uthi ke Nkosi elona lowo ke ongenile elukholweni makengezelele ukuthanda abazalwane.
nguwe moya oyingcwele osebenzayo. Sithi ekufuneka sisebenzisane nawe ukuze ngexesha lokuzonda abazalwane, ngexesha lokukhohlakalela abazalwane, ngexesha lokunganaki abazalwane, ngexesha lokungabi naxesha labazalwane, sikhumbule i-challenge, masongezelele ukuthanda abazalwane. Sikelela ngosibanda lakho siseza uphuma ngamandla nokuthi Nkosi ingcinga zelizwi lakho zingapheli kuthi. In the name of the Lord Jesus. Ubabalo lwenkosi yethu uYesu Kristu, uthando lukaThixo, ubudlelwane bukaMoya oyingcwele makube nathi ngoku kuze kusemaphakadeni. Amen. Siyabonga. Yes, sibethe izandla. Jesu. Siyabonga. Jesu. Siyabonga. Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga. Siyabonga Jesu. Siyabonga. Siyabonga Jesu. Siyabonga. Siyabonga Jesu. Hallelujah. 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 Siyabonga.